Selamat pagi semua, selamat datai ngagai Christ Baptist Church. Ba ditu kitai deka nyembah Tuhan lalu ngelala Tuhan enggau dalam agi ba tempat ti beresi sereta tempat ti selamat enggau kitai muji Tuhan. Pagi tu sebedau kitai datai ngagai gerija kami minta kita pre-register dulu ngagai ketuai Us Group pia mega kita ulih register nengah website tu. Ok, sebedau datai ngagai gerija, mesti ngena mask tauka penutup idung enggau mulut. Udah nya, ngagai sinki lalu nuchi jari. Ambi suhu badan ba kaunter penama lalu enti suhu badan nuan 37.5 Nuan enda diasuh tama. Iya. Maya tama ngagai gerija, kitai nitihka arrow ti udah diletak ba lantai. Ngagai bala ti dulu datai, kitai ngemenuhka tempat duduk ba depan dulu, lalu ngambi tempat duduk ti paling ujung sekali, sisi sekali, taja baka ba tempat bubui din. Pia mega ngagai bala ti dudi datai, Kitai ngengkahka tempat duduk, standby tempat duduk ti ba belakang ngagai sida iya. Halo boy, selamat pagi. Duduk tapi tu ah. Sekejap jap. Akai, ti perut tu. Okey, maya sebis ngagai kitai enti ka ga jamban keluar nengah tanda arrow ti udah disedia tu pia mega uhh meda ba uhh tanda ba tisi nyin tanda keluar. Ngagai bala ti duduk ari sepiak kiba okey enti kita ka ngagai jamban kita ulih nengah pintu kecemasan ti udah disedia ke ba ditu. Tu iya nya pintu kecemasan. Kitai deka meri pemeri maya pengujung sebis. Tabung dua tauka tempat dua kitai meri pemeri iya nya disedia ba belakang ba pintu pansut di belakang din. Bala ti duduk di belakang mua ari kanan besendi enggau tempat meri pemeri sida deka meri pemeri dulu. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Udah meri pemeri lalu pulai. Terima kasih ngagai kitai ti udah begumpuru baka ke pagi tu tang kena ngujung ke ketu kena ngingat ke bala kitai okay tiap tiap kali kitai ke besembiang kitu anang enda ingat ngena mask tu okay ngena penudung mulut kitai idung kitai tu so beguna amat laban nadai tu kitai enda ulih masuk ngagai gereja. Okey, nombor dua lalu ngagai bala ti uh, bedau ulih datai ngagai gereja atau ke uh, ketegal nak cukup endur. Okey, kita mega ulih ngagai uh, uh, live Facebook kita rumah-rumah siti-siti lalu awak ke uh, ingat ngagai semua bala kita ti datai ngagai gereja perati kenal-kenal SOP kita. Terima kasih ngagai semua. Tuhan merekat kitai dalam keadaan ti genting ti bansa tu beguna amat kitai nitih ka atur SOP kitai tu. So Tuhan merekat kitai semua ya awak ka setiap iku kitai gaga ati bebakti kepada Tuhan baik ba gereja tauka ba rumah kitai tauka dini endur kitai ba live Facebook kitai. Tuhan merekat. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Ulih meri pemeri lalu online. pagi ngagai semua. Okey ba pagi hari minggu tu pagi pagi kitai muji nyembah Tuhan dini dini alai kitai bayak ba uh, rumah gereja tu tauka ba rumah dedin kitai sama begulai nyembah Tuhan pagi tu. Amen. Si ingat pagi tu iya nya minggu ti keterubah ke ngagai bala ti ba rumah sedia ke jamuan kudus kitai. Amen. Ari pun diatu lalu awak ke kitai lebuh maya jamuan kudus lagi Kitai semua utai nya udah disediaka ba rumah dedin. Enggau tu awakka kitai ngepun ngemunka tu enggau sampi lalu nyerahka uh, servis kitai pagi tu ngagai Tuhan. Allah Taala terikelala kami dalam nama Jesus. Kami meri besai terima kasih ngagai Nuan laban Nuan uh, mengkang selalu enggau kami Tuhan. Nuan mah Tuhan sebaka kemari sehari tu enggau belamaya. Kami muji kami ngemesai ke nama Nuan siku aja Apai. Nadai nama ti ulih dibanding ke enggau Nuan, nadai nama ti sebaka enggau Nuan. Nuan nang layak nerima semua puji, nerima semua basa, nerima semua mulia. Kami muji nama Nuan Tuhan. Roh Kudus kami ngelalu kehadirat Nuan pagi tu. Oh kami ngelalu kehadirat Nuan. Awak kehadirat Nuan ngemenuh ke ati tiap-tiap ati ti uh, uh, ba hall tu lalu pia mega ba rumah tauka dini-dini bala. Tuhan Jesus terima kasih ke pemanah Nuan. Tur pinta aku dalam nama Jesus Kristus Tuhan. Ngau penglepas kami kami dah bersampi. Amen. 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 Nyerah ngagai worship team. Haleluya. Haleluya. Shalom. Shalom semua, baik yang di gereja atau yang di rumah. Mari kita memuji menyembah Dia karena Tuhan Yesus kita sangat baik. Haleluya. Amen, amen, amen. Haleluya. Tiada berkesudahan kasih setiamu Tuhan, selalu baru rahmatmu bagiku. Hari berganti hari, tetap kulihat kasihmu, tak pernah berakhir di hidupku. Tiada berkesudahan kasih setiamu Tuhan, selalu baru rahmatmu bagiku. Hari berganti hari, tetap kulihat kasihmu, tak pernah berakhir di hidupku. Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Sekali lagi. Tiada berkesudahan kasih setiamu Tuhan, selalu baru rahmatmu bagiku. Hari berganti hari, tetap kulihat kasihmu, tak pernah berakhir di hidupku. Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, oh, oh, oh. Sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik. Oh, oh. Ya Tuhan, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik. Untuk selama-lamanya Tuhan Yesus baik. Tiada berkesudahan, amen. Kasih setiamu Tuhan, selalu baru rahmatmu bagiku. Hari berganti hari, tetap kulihat kasihmu, tak pernah berakhir di hidupku. Mari kita nyatakan Tuhan Yesus. Untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Tuhan Yesus baik. Sungguh amat baik. Yes Lord. Untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Mari kita katakan. Tuhan Yesus baik. Oh, oh, oh. Sungguh amat baik. Yes Lord. Untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Yeah. Amen. Tuhan Yesus baik. Tuhan malamanya untuk selama-lamanya sampai selama-lamanya Tuhan Yesus baik. Woo. Haleluya. Haleluya. Oh. Betapa besarnya kasih-Mu Tuhan. Karena Engkau sungguh sangat baik dalam hidup kami. Kami merasakan kasih-Mu ya Tuhan. Oh, terima kasih Tuhan. Karena Engkau telah bebaskan kami. Lepaskan kami, sembuhkan kami. Haleluya. Haleluya. Yes, Lord. Amen. Haleluya. Haleluya. Sebab Engkau Allah yang berkuasa. Haleluya. Haleluya. Sebab Engkau Allah yang berkuasa. Yes, Lord. Haleluya. Engkau kudus, kudus. Engkau Allah Maha Kuasa, layak dipuji, layak disembah. Engkau kudus, kudus. Engkau Allah Maha Kuasa, layak dipuji, layak disembah. Amin. Haleluya. Haleluya. Sebab Engkau Allah yang berkuasa. Maha Kuasa, layak dipuji, layak disembah. Amen. Haleluya. Haleluya. Sebab Engkau Allah yang berkuasa. Haleluya. Haleluya. Sebab Engkau Allah yang berkuasa. Haleluya. Engkau kudus, kudus. Engkau Allah Maha Kuasa, layak dipuji, layak disembah. Engkau kudus, kudus. Engkau Allah Maha Kuasa, layak dipuji, layak disembah. Engkau kudus, kudus. Engkau Allah Maha Kuasa, layak dipuji, layak disembah. Engkau kudus, kudus. Engkau Allah Maha Kuasa, layak dipuji, layak disembah. Engkau kudus, kudus. Engkau Allah Maha Kuasa, layak dipuji, layak disembah, layak dipuji, layak disembah. Amin. Kudus, Engkau kudus, kuduslah Tuhan. Kuduskanlah kami, ya Bapa. Kudus, kudus, Bapa Engkau kudus. Kuduskan hati kami. Kuduskanlah hidup kami. Kudus, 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 kudus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Terima kasih. Sebab Engkau kudus. Engkau kudus ya Tuhan. Kuduskanlah hidup kami semua. Tahirkanlah hidup kami. Haleluya. Terima kasih. Terima kasih. kasih Tuhan. Terima kasih Yesusku yang baik. Terima kasih karena Engkau setia. Engkau selalu ada untuk kami ya Bapa. Terima kasih dan tak terukur kasihmu Tuhan. Tak terukur. Haleluya. Haleluya. Terukur kasihmu Yesus. Kau telah mati gantikan diriku. Kau curahkan darahmu untuk tebus dosaku. Tak terukur kasihmu Yesus. Kau telah mati gantikan diriku. Kau curahkan darahmu untuk tebus dosaku. Layaklah kau Tuhan dipuji dan disembah dengan segenap hatiku. Layaklah kau Tuhan dipuji dan disembah dengan segenap jiwa ragaku. Benar ya Tuhan. Tak terukur kasihmu Yesus. Kau telah mati gantikan diriku. Kau curahkan darahmu untuk tebus dosaku. Layaklah kau Tuhan dipuji dan disembah dengan segenap hatiku. Layaklah kau Tuhan dipuji dan disembah dengan segenap jiwa ragaku. Layaklah kau Tuhan dipuji dan disembah dengan segenap hatiku. Layaklah kau Tuhan dipuji dan disembah dengan segenap jiwa ragaku. Layaklah kau Tuhan dipuji dan disembah dengan segenap hatiku. Layaklah kau Tuhan dipuji dan disembah dengan segenap jiwa ragaku. Dengan segenap jiwa ragaku. Dengan segenap jiwa ragaku. Amen. Haleluya. Ya Tuhan, oh ya Jesus. Engkau sepenuh semangat kami, Engkau sepenuh pengeriang kami. Oh, Engkau sepenuh penghidup kami, Tuhan. Oh, kami nyembah Nuan, Tuhan Jesus. Kami nyembah Nuan, Tuhan ti ari Raja ti ari atas segala raja. Iya ti ngaga semua serega enggau dunya tu. Iya ti layak nerima semua puji, basa enggau mulia. Jesus, oh kami muji nama Nuan Apai. Ora lama syeke. Haleluya lama syukur. Oh, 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 Haleluya. Haleluya. Pengasih nuan Tuhan terus datai. Pengasihan nuan Tuhan baka sungai. Oh nunjukka jalai ngagai tiap iku kami. Oh pengasih nuan. Haleluya. Terima kasih Jesus. Thank you Lord. Pengasih nuan Tuhan. Amen. Pengasih nuan Tuhan baka air sungai Tulu ke aku ngagai jalai pulai Lama Tuhan meri aku pengerai Nyentuk ke ai mataku labuh bekeberai Pengasih nuan Tuhan. Pengasih nuan Tuhan baka air sungai Dulu ke aku ngagai jalai pulai Nama nuan Tuhan meri aku pengerai Tukai mataku lalu berkeberai Ku puji Tuhan Ku nyembah Nuan Kasih Nuan Tuhan Majak ngerembai Ku nyembah Nuan Pengasih Nuan Tuhan Majak datai Ku muji Nuan Ku nyembah Pengasih Nuan Tuhan Ku muji Nuan Ku nyembah Pengasih Nuan Tuhan Majak datai Pengasih Nuan Tuhan Majak datai Haleluya Amen. Ya Tuhan, pengasihan Nuan majak datai ngagai kami Tuhan. Oh pengasihan Nuan baka ai sungai Tuhan Jesus. Oh ti mai kami ngulu ke kami ngagai semua pengidup ia tu dah disemaya ke Nuan ngagai pengidup kami Tuhan Jesus. Oh baka ai sungai ti idup kini-kini ai tu mengalir diak mah pengidup Nuan Tuhan. Oh pagi tu kami ngasai ke sungai pengidup Tuhan terus mengalir ngagai tiap-tiap pengidup ti ditu Tuhan. Tiap-tiap uh, bala ti ngau oh tiap-tiap se, uh, uh, ba menua sitak Kuching Sarawak Malaysia tu Tuhan Jesus. Oh ai sungai pengidup Nuan terus mengalir Tuhan. Oh haleluya lalu meri pengidup ngagai tiap iku. Oh tiap iku ia ti aus, tiap iku ia ti datai ngasai ke pemanah Nuan, ngasai ke pengidup ti meruan nya Apai. Apai terima kasih. Terima kasih ke pemanah Nuan. Kami muji, kami ngemesai ke nama Jesus siku aja. Amen. Amen. Aram kita duduk. Haleluya. Pagi tu sebedau kita ya. Ninga leka jaku Tuhan kitai bisi jamuan kudus pagi tu. Amen. Dalam jamuan kudus tu aku bisi kesaksian ti chukup bala badas. Apin lama ti madah dua tiga hari ti manah bala raban uh, uh, bala bala bisi ngirum berita ngagai aku diatu menua ba menua uh, ba menua Iran benua revival diatu Iran Afghanistan tang utai ti manah-manah Ti manah nal, iya nya uh, indah Tuhan ngelawa sida iya dalam mimpi. Okay, dalam mimpi. Lalu tu utai tu nadai di diayan ba TV3 tu dah. Okay, tang uh, tang dalam nama utai ke didinga kitai iya nya uh, Tuhan bekerja ba menua Iran diatu. Menua revival nyadi. Okay, ba bekenya mega ba menua Afghanistan. Lalu kitai besampi, aku tiap pagi besampi, awakka sida tu ditukar ari Saul pulai ngagai Paul. Amen. Nama nama pengidup Saul ti lama? Pengidup Saul ti lama ia nyadika pengerusak. Nama nyadi Paul pengidup Paul ti baru? Ia dikena Allah Taala nyadika rasul kita uh, uh, orang ti ukai Yahudi. Amen. Haleluya. So Tuhan oleh Ulih ngereja utai ti luar biasa. Siti leka jaku ti chukup bala badas ba bup Luke iya nya pengidup uh, pengidup Mary. Ya, lebuh lebuh malaikat Tuhan ngayanka diri empu ngagai iya, eh, uh, malaikat Tuhan iya nya Gabriel madah Mary nuan deka betubuh bisi. Luke bab ke-1. Lalu ko Mary mula iya madah, Bekeni ke utai tu ulih nyadi, Tuhan? Bekeni ke utai tu ulih nyadi? Aku tu bedau nemu lelaki. Ya, bedau nemu lelaki. Maya nya, iya bisi tunang, ya, iya bisi bakih, iya bisi boyfriend ti benama Joseph. Okay? Tang maya nya seduai iya bedau begulai. Ya, tang nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi, ya, utai ti nyadi, ya nemu keterubah iya, iya takut. Enti kitai macha nya, wow, bekeni ku utai tu ulih nyadi? Iya kakang ati, iya enda nemu. Ya, bekeni ku utai tu ulih nyadi? Enti iya meda runding diri empu, meda pengidup diri empu amat mustahil utai nya enda enda ulih nyadi. Tang saut Mary udah nya. Nama saut Mary? Awakka utai tu nyadi. Ba aku nitihka dipadah nuan. Amen. Awakka nama utai tu nyadi nitihka dipadah nuan. Utai ka dipadah aku sebedau kitai ngambi jamuan kudus, kingatka tu. Awakka pengamat leka jaku Tuhan nyadi ba kitai laban semua leka jaku iya nya amat magang. Amen. Iya nya semua jaku iya mengandungi ku jaku laut ya berkat Allah Taala pengidup. So sebut kitai padah kitai baka Mary. Okey, baka Mary. Nama nama saut Mary tadi awak ke awak ke utai tu nyadi nitih ke dipadah oleh nuan. Awak ke utai tu nyadi ba aku, awak ke utai tu nyadi ba gerija kitai, awak ke utai tu nyadi ba menua kitai Sarawak, menua kitai Kuching tu nitihka dipadah leka jaku Tuhan. Amin. So, nama utai, utai ke uh, disebut diajar pagi tu, iya nya awak ke iman pengarap kitai terus tegap, terus kering. Jamuan kudus Bejaku pasal nama? Jamuan Kudus bejaku pasal penemu pengawa Jesus ba kayu regang. Penemu pengawa Jesus ba kayu regang. Lebuh kitai ngambi jamuan kudus, kitai ngingatka pengawa iya ti udah ngalahka kuasa pemetang, ngalahka semua kuasa penyakit, ngalahka semua kuasa uh, antu, ya, Iya semua kuasa sumpah munsuh ti penudi dialahka iya, iya nya kuasa pemati. Kuasa pemati. Tiap iku nya kebuah jaku Tuhan madah tiap iku orang ti arapka Tuhan sida iya enda nujah dunya pemati tang ba saat kitai ninggalka dunya tu kitai semina betukar adres aja. Tubuh tu digaga ari tanah iya pulai ke tanah. Tang kitai bisi tubuh ti baru. Ya. Tubuh ti baru. Ya diberi pengidup ti baru lalu kitai begulai enggau iya ba menua ti dikumbai kitai serega. Nya mah address baru kitai. Amin. Haleluya. So, ba satu Korin bab ti ke-11 ayat ke-23 nyebut, Laban aku udah nyambut ari Tuhan ajal ti diberi aku ngagai kita. Malam Tuhan Jesus dijual, iya ngambi ruti. Iya ngambi ruti. Lalu nyebut, lalu mechahka ruti nya lalu bejaku, Tu tubuh aku ti diberika kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Gaga tu kena ngingatka aku. Udah nya, iya ngambi mangkuk. Ayat ke-25, Baka nya mega udah sida tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu semekat baru Allah Taala ditanggam ngena darah aku. Lebuh kita ngirup iya, irup iya kena ngingatka aku. Gelap genap kali kitai ngambi jamuan kudus, kitai ngingatka penembu pengawa Tuhan iya ti udah siap. Iya tu udah tembu ba kayu regang. Diatu, kitai bisi pengidup, pengidup ti meruan belama iya. Amen. Ayat ke ba bab ti kesepuluh, ayat ke 17, laban ruti siti aja semua kitai, taja kitai mayuh semina siku aja tubuh, laban kitai bela bebagika ruti siti aja. Kitai tu iya nya tubuh Kristus. Nyadika digempung iya, ya dikumbai eklisia. Digempung iya taja kitai tu mayuh tang kitai nyadi siti tubuh. Jesus iya nya kepala kitai. Amin, kepala kitai. Dalam jamuan kudus kitai ngambi pengidup iya ti udah ditaga, iya ke udah disediaka Tuhan Jesus ngagai tiap iku orang ti ke arapka iya. Enggau tu aku ngasuh kitai ngambi uh, uh, roti kitai ngelambangka tubuh Kristus. Haleluya. Amen. Dan nya ngambi uh, ai, ai anggul ngelambangka darah iya. Tuhan Jesus terima kasih ke pemanah nuan dalam jamuan kudus kami ngingatka penemu pengawa nuan Tuhan. Taja tubuh kami mayuh tang kami nyadi siti dalam Nuan, nyadi siku, nyadi siti tubuh di dalam Nuan ti digempung ulih pengerindu Nuan, lalu Jesus ti nyadi kepala. Apai terima kasih ke pe, uh, kuasa uh, pengidup ti dah udah diberi Nuan ngagai tiap iku kami. Awakka kami ngasaika pengidup nya ari diatu datai ke belama-lama iya. Mulia ke nama Nuan, kemesai ke nama Nuan. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. Aram kita ngambi jamuan kudus kita serta. Darah nuan nyuci aku. Darah nuan meri pengidup. Darah nuan yang Ya Jesus, darah nuan nebus kami. Tubuh Kristus nyadika penebus kami, nyadika genselan pengidup kami. Lalu begulai enggau nuan Tuhan kami bisi pengudus, kami bisi pengidup, kami bisi pengidup ti meruan belama iya. Terima kasih ke pemanah nuan. Dalam jamuan kudus kami ngingatka pengasih Apai ti pemadu iya besai ngenjukka anak tunggal iya. Jesus Kristus ngagai tiap iku orang ti arap, sida iya bisi pengidup, pengidup ti meruan belama iya. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. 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 Tuhan merekat kitai semua. Lalu enggau tu kitai ngelalu ke Pastor Andy datai ke mua ngiring kitai mai leka jaku Tuhan. Amen. Pastor Andy. Haleluya. Terima kasih pastor. Oh terima kasih ngagai semua kitai. Selamat datai sekali agi ngagai kitai pagi tu ba sembiang kitai gempuru hari minggu pagi tu. Ya, aku pechaya Tuhan nya badas. Amen. Padah agi sepiak-sepiak kitai bayak kitai ba rumah, bayak kitai ba gerija tu. Padah ngagai sepiak kitai, Tuhan kitai badas. Belama-lama iya Tuhan kitai badas. Amen. Tuhan kitai chukup iya badas. Lalu kitai nemu belama-lama iya Tuhan kitai nya badas. Lalu pagi tu ba aku empu pagi tu secara peribadi pagi tu ngasaika nama nya satu penghormatan aja nama nya ulih mela pagi tu indah enggau meransang kitai pagi tu enggau jaku Tuhan pagi tu awakka kitai sama-sama belajar belemati ke jaku Tuhan pagi tu. Lalu pagi tu aku deka mai kitai topik ti deka dibai aku ngagai kitai aja tema aku pagi tu aja pengidup ti dikangau ke nyadi pemela. Nya dikangau ke mela. Padah ngagai setiap iku kitai nuan enggau aku dikangau ke mela. Ya setiap iku kitai dikangau ke mela. Nah, aram kitai besampi dulu sebedau kitai neruska. Allah Taala Apai kami ti di serega, Tuhan terima kasih pagi tu. Tuhan awakka Tuhan Jesus, kami nyerahka Tuhan Jesus gempuru kami pagi tu, indah Tuhan Jesus sebis kami pagi tu, indah jaku nuan Tuhan, awakka leka jaku ti dibai Tuhan Jesus, iya nya jaku nuan, jaku nuan ti mai pengadang, Jaku Nuan ti meransang kami, Jaku Nuan ti nempa kami, nempa pengidup kami, lalu ngangkatka pengarap kami Tuhan Jesus. Awakka pagi tu Tuhan Jesus, semua nya dikena kami ngeninggi, ngemulia, ngemesaika nama Nuan siku aja. Terima kasih Apai, dalam nama Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Kitai meda siti iya nya pengerindu Tuhan Jesus tu iya nya ke nuan enggau aku ngagai setiap iku kitai iya nya pengerindu Tuhan Jesus tu iya nya isi ati Tuhan ngagai kitai iya nya iya rindu ngangau ke nuan enggau aku iya rindu ngangau ke gerija iya rindu ngangau ke kitai ti anembiak iya mela ba umai iya reti nya iya rindu ngangau ke nuan enggau aku nadai siku kitai ditinggal ke iya iya rindu Awakka kitai sama-sama mela ba ladang iya. Reti nya ba perintah Allah Taala. Nah, kitai meda ba ba surat dua Timoti, aku enda macha ke kitai dia, tang aku paraphrase. Kitai meda lebuh kitai macha ba surat dua Timoti, kemengkah ari Jesus empu mega meransang kitai, rinduka kitai, awakka kitai mela. Pia mega Paul, kitai meda pengidup Paul mega. Iya rindu, nama nya iya meransang, iya rindu meransang Timoti. Iya meransang Timoti awakka mela mega aja pengawa Tuhan, awakka nama-nama utai ti tempuh ba ba maya nya tetap setia mela kangau iya ba pengawa Tuhan, baik nya mela Tuhan tauka mela pengidup orang bukai. Nah, lalu pagi tu uhh menyadi kitai nemu lebuh sigi utai lebuh Tuhan Jesus iya pulai ngagai begulai enggau Apai di serega Kitai nemu sigi utai ti perintah ti ti di ti nya pesan ti diasuh iya kereja kitai nuan enggau aku ti anak iya setiap iku kitai ti arap ti nitihka iya sigi perintah ti di diasuh iya kereja kitai ukai semina ngagai bala murid iya maya nya tang pia ngagai pengidup kitai aja kitai aku mai kita meda ba macha ba bup Matthew Injil Matthew bab 28 ayat 19 ngagai 20. Aku pechaya kitai tu kitai jaku Tuhan tu chukup iya nama nya chukup iya ditemu kitai suah amai kitai udah meda iya. Lalu aku macha ke kitai ba Matthew bab 28 ayat 19 ngagai 20. Okey, aku macha ke kitai. Nya alai, bejalai kita ngagai semua bansa lalu gaga sida nyadi murid aku, maptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, lalu ajar sida ngasika semua pesan ti udah diberi aku ngagai kita. Lalu ingat, aku deka seruran enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Nah, tu iya nya pesan Agung, amanat agung Tuhan ngagai nuan enggau aku, ukai semina diletak kia ba ngagai bala murid ti nitih kia maya nya, tang tu diletak kia dalam pengidup kitai, iya nya aku enggau nuan, nembiak iya ti dikangauka iya. Ok, tu iya nya amanat agung, iya nya kangau Tuhan. Aku ngumbai tu iya nya kangau abadi, reti nya kangau abadi tu nadai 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 siku kitai diselia. Iya endang amai, Tuhan meri kitai nama karunia, Tuhan meri kitai pemeri aja bebeda-beda dikena ngerejaka semua pengawa Iya. Tang, kangau tu iya nya kangau ti abadi ngagai nuan enggau aku. Reti nya kangau mela. Kitai dikangau mela. Nadai siku ditinggal. Tu aja dikumbai ku kangau abadi. Aja nadai siku kitai ditinggal, tang semua digenapi awakka kitai mela ba umai Tuhan, ba peneka Tuhan. Nah, baka nya mega kitai meda Tuhan Jesus iya udah ngeletakka munyi ke aku tadi iya udah ngeletakka pesan tu ngagai nembiak iya, iya mega ngeletakka pesan tu ngagai nuan enggau enggau aku ngambika kitai orang Kristian ti arap ngambika kitai nembiak ti penitih Tuhan awakka kitai dikangau, kitai dipadah, kitai diasuh ngajar lalu mela orang bukai. Enda reti nya ukai semina bala menyadi kitai ti nemu Tuhan, tang orang bukai munyi ku iya nya seluruh orang ti ngeligi kitai bayak nya ba dini-dini endur kitai bekereja, bayak nya ba dini-dini endur kitai diau, ba perumahan kitai kini, ba kawasan dini-dini endur Tuhan ngangau ke kitai awakka kitai terus mela ba ladang iya. Nah menyadi di dalam nama Tuhan Jesus. Nah kitai pechaya Kitai selalu arap, kitai selalu andal, kitai selalu pechaya aja Allah Taala tauka Tuhan Jesus iya deka ngereja pengawa ti besai. Nah baik ke nya ba gerija kitai, ba pengidup kitai secara peribadi, reti nya ba tubuh batang tubuh kitai, ba ruang bilik kitai, ba pelayanan kitai, ba ministri kitai. Kitai pechaya Tuhan deka ngereja utai ti besai. Tang jaku tanya aku ditu ngagai kitai menyadi. Aja dilimpa aku ngagai kitai pagi tu, aja adakah kitai besedia? Adakah kitai deka nah dikena Tuhan ngerejaka kangau Iya? Lalu adakah kitai deka nyerahka pengidup kitai tu aja dikena Tuhan mela ba umai Iya? Nah kunchi iya ditu dua igi aja adakah kitai deka ataupun kitai besedia nyadika pemela ba umai Tuhan, nyadi ngerejaka kangau Iya. Nah pagi tu ba Injil John, Injil John bab ti kesatu ayat 12 nyebut, Kitai udah diberi kuasa nyadi anak Allah Taala. Nah ba Injil John bab ti Injil John bab ti kesatu ayat 12 nyebut, kitai tu, kitai ti nembiak iya nuan enggau aku enggau aku udah diberi Tuhan kuasa nyadi nembiak iya. Reti nya Tuhan udah ngeletak udah ngeletak kuasa iya, authority, tanggungjawap iya awakka kitai dipetanjang dipertanggungjawabkan. Reti nya kitai udah diberi kuasa dikena nguruska segala utai ti udah diletakka Tuhan ngagai kitai. Reti nya nama-nama pelayanan ti diletak Tuhan ngagai nuan, nama-nama kangau ti diletak Tuhan ngagai nuan, aja Tuhan udah mempercayaka nuan. Reti Iya udah ngiri nuan ngena kuasa, Iya udah ngiri nuan ngena Roh Kudus Iya ti nyadika nama nya ti nyadika pengiring kitai. Nah. Temasuk ba pemeri kitai munyi ke aku tadi pemeri tu pasal talenta kitai temasuk ba pemeri kitai awakka kitai nemu nguruska enti nuan bisi pemeri baka sesegalo pemeri ngiring lagu nah kena nya macam-macam pemeri awakka kitai terus nguruska nya enggau badas nitihka kangau ti diletak Tuhan ngagai kitai. Nah menyadi lebuh Tuhan ngutus kitai kitai selalu ninga lebuh Tuhan ngutus kitai ngerejaka kangau iya siti utai ditemu kitai Tuhan nya enda ngelak kitai kediri empu. Iya enda ngutus kitai, iya enda ngelakka kitai baka nya aja. Tang lebuh iya ngutus kitai dalam semua utai ditempuh kitai bisi risiko, bisi kos ti ditempuh kitai dalam kitai ngerejaka kangau Tuhan. Bisi utai ti nama nya utai ti perlu ditempuh kitai. Tang Tuhan bejanji iya tetap enggau kitai. Nah dalam semua utai taja pun ke nya pemenang Tuhan iya tetap deka ngamatka semua pengawa iya. Nah munyi ku aku tadi kunchi iya ada ke kitai deka. ngereja ke kangau iya? Ada ke kitai deka nyaut kangau iya? Nah, menyadi pagi tu ba bup ba penyanggup lama aku enda macha ke kitai ba bab tang aku deka nerang ke kitai ba penyanggup lama keterubah iya kitai meda nya bansa Israel dipilih Tuhan, dipilih Allah Taala kena mela ba pengawa iya. Nah, Bansa Israel aja diberi Tuhan otoriti dikena mela iya. Lalu ba penyanggup baru, kitai meda nya Jesus Kristus nyadika model nya teladan ngagai kitai, ngagai nuan enggau aku ke pagi tu. Indah ke belama-lama iya dini-dini endur kitai mela, Jesus Kristus tu nyadika teladan ti chukup iya sempurna baka ni ke kitai nyaut kangau Apai, baka ni kitai nyaut kangau Allah Taala. Nah baik ba ba ke diatu nadai kebetulan. Kitai diadaka ba gerija tu nadai kebetulan kitai diadaka nyadi orang Kristian, orang ti arap. Tang sigi utai ditemu kitai. Dini-dini endur kitai mela Tuhan nya udah ngeletak kitai awakka kitai ngereja ke kangau Iya. Bisi tuju reti nya awakka kitai ngereja nyadika penampak Iya, nyadika penerang Iya ba dini-dini endur kitai bediri. Nah, taja pun kitai ngasai oh aku nadai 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 nama nadai pengelandik ba utai tu. Aku pengelemi aku ba utai tu. Aku enda nemu ngereja utai nya. Oh aku pemalu. Aku orang ti tang kitai nemu Tuhan nya lebuh kitai deka. Ya tu aku. Tu aku besedia. Lebuh kitai deka, Tuhan deka ngiri kitai. Sama ada jaku taja entadi, sama ada kitai deka tauka enggai. Kunchi iya dia. Lalu menyadi pagi tu, ya, Aku deka mai kitai, aku rindu amai, aku rindu amai mai kitai sama sama ngingatka kangau kitai, kangau abadi ti di udah diletakka Allah Taala ngagai kitai, kangau abadi ti udah diletakka Tuhan Jesus ngagai kitai. Nyangka kitai ngelama ke tu kitai udah belajar nama kangau kitai. Tang pagi tu aku deka mai kitai sama sama belemati ke baru, kitai sama sama ngingatka kangau kitai ti abadi nya. Lalu uhh. Sebagai nembiak Tuhan, chukup iya beguna amat kitai ngelala kangau kitai. Sebagai nembiak Tuhan, chukup beguna amai kitai nemu kangau kitai. Laban nama kebuah iya? Lebuh kitai nemu kangau kitai, lebuh kitai ngelala kangau kitai, kitai nya ti deka mai pangka ti besai ngagai menua kitai, ngagai baik ke nya ngagai ruang bilik kitai, ngagai orang ti ngelingi kitai ti bedau nemu Tuhan ba bangsa kitai. Nah. Lebuh kitai ngelala kangau kitai nya ti tegumbai aku pengidup ti mai pangka lalu pengidup ti mai penerang ngagai orang ti ngelingi ke kitai. Nah, enda chukup kitai tu nyadi orang Kristian pia aja tang kitai chara kitai mandang ka nya aja ari utai ti kereja kitai nya kangau kitai ba Tuhan. Lalu menyadi nah Nama utai ti dipelajar kitai ditu nya awakka kitai deka tauka besedia. Aku mai kitai meda ba Injil John bab tiga ayat 16 ngagai 17. Ayat tu chukup iya famous amai. Enti kitai aku pechaya kitai ulih menghafal ayat tu. Tang pagi tu aku deka macha kitai sekali agi Injil John bab ti ketiga ayat 16 ngagai 17. Laban Allah Taala balat rinduka dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Lalu ayat ketujuh belas, Laban Allah Taala ukai ngirumka Anak Iya ngagai dunya ngambika Iya ngakim dunya, tang ngambika Iya nyelamatka dunya. Nah, jadi nama utai ti pelajar kitai ba genteran tu? Ba Injil John bab tiga ayat 16 ngagai 17. Nah, keterubah utai ti pelajar kitai ditu aja pengasih Allah Taala ti udah diterima nuan enggau aku nya uh, nang amai udah diberi percuma ngagai kitai tang pengasih Allah Taala ti udah diterima nuan enggau aku nya patut dibagi ngagai orang bukai. Kitai enda ulih ngerendut iya aja, kitai enda ulih ngerengkun kia aja. Reti nya iya kitai mesti bebagi, betusui kia ngagai orang bukai. Laban nama kebuah iya? Ba ayat 17 tadi, enti pengasih nya enda enda dibagi kitai ngagai orang bukai, semina ditemu kitai aja, semina diterima batang tubuh kitai ti udah arap aja, reti nya enda nyalah nadai nadai reti nya ba Ba kitai lalu nadai reti ba ngagai orang ti bedau nemu Tuhan. Reti nya pengasih Allah Taala nya mesti dibagi kitai ngagai orang ti ngelingi kitai. Reti nya pechuma kitai nerima pengasih nya pia mega enggau gerah mudah kitai pasut patut bekunsi ke pengasih nya enggau orang bukai. Nah, mandangka Nya pengarap kitai jaku Tuhan madah enti pengarap kitai nya enda dikereja, nya pengarap nya mati. Reti nya dikena kitai mandangka pengasih Tuhan, kitai ngereja kangau abadi ti udah diberi Tuhan ngagai kitai. Lalu kesatu, puin keterubah nya kangau nuan enggau aku nya kitai dikangau nyadika pemai pesan Kristus. Reti nya nuan enggau aku, padah agi sepiak kitai nuan enggau aku dikangau Pemai pesan Kristus reti nya kitai dikangau madahka pasal pengasih Tuhan Jesus Kristus ti udah nyelamatka pengidup kitai. Reti nya lebuh kitai dikangau madah, ukai semina ba batang tubuh kitai aja ti nemu pengasih nya, ti ngasaika pengasih nya, tang semua orang deka ngasaika iya. Nah, kangau kitai ti keterubah iya ti iya endang enggi kitai. Semua eja kitai dikangau nyadika pemai pesan Kristus. Ba Injil John 14 ayat ti keenam, nya kitai dikangau mai pasal pemendar enggau pengidup. Reti nya kitai madah kitai dikangau madahka Jesus meh jalai pemendar enggau pengidup. Nya nya kangau kitai ti keterubah. Kitai dikangau nuan enggau aku menyadi dikangau nyadika pemai pesan Kristus. Reti nya madahka pengasih iya, madahka nama nya, madahka pemendar. Jesus meh jalai pemendar enggau pengidup. Reti nya nadai jalai bukai enti kitai nadai madahka ngagai orang bukai, enti kitai nadai madah ngagai bala menyadi kitai, ngagai kaban belayan kitai ti bedau nemu nya, baka ni ke sida iya deka nemu pengasih Tuhan? Baka ni sida deka ngasaika pengasih Tuhan? Baka ni sida deka Nama nya deka ngasaika berekat Tuhan. Reti nya pengasih Tuhan nya keterubah mesti dipesan kitai ngagai orang. Mesti dibai kitai ngagai orang bukai. Nah ba Rom bab ti kesatu ayat 16 ngagai 17 aku enda macha ke kitai. Kitai tau ngambi nya nyadika tanya poin kitai lebuh kitai ba rumah kitai ulih bacha iya. Tang aku paraphrase ke kitai ba Rom bab ti kesatu ayat 16 ngagai 17 mega madah ngagai kitai. Kitai aja pemai pesan pasal berita manah Tuhan pasal Jesus Kristus. Aja Injil jaku Tuhan. Nusui bekunsi ke jaku Tuhan. Nama-nama utai dikunsi kitai aja jaku Tuhan. Menjadi dua iti utai ti deka nyadi. Ba kitai tauka ba orang lebuh sida iya enda nemu lebuh sida iya enda nemu pemendar tauka pengamat iya ba Injil John bab tiga ayat 18 nyebut keterubah iya utai ti nyadi iya ngagai orang ke arap ke iya iya nuan enggau aku ti udah arap ke iya enggau bala menyadi kitai ti bukai tubuh Kristus ti bukai ti udah arap ke iya iya kitai enda diukum reti nya kitai nadai agi kena Tinggang ukum. Tang nama ku iya? Nama ti beri iya ngagai kitai? Nemu kitai pengidup ti meruan belama-lama iya. Aja pengidup ti meruan belama iya. Ngagai kitai ti arap, ngagai nuan enggau aku, nembiak Tuhan ti arap, keterubah iya, lebuh kitai nemu pasal pengasih Tuhan, pemendar Tuhan meh jalai, Jesus meh jalai pemendar enggau pengidup, kitai nadai kena tinggang Ukum reti nya pemati nadai agi ninggang kitai tang pengidup datai ngagai kitai. Lalu kedua, nama utai ti nyadi? Lalu kedua, tang orang ke enda arap, orang ke enda arap ku iya dia, reti nya orang ke enda nemu, orang ke bedau nemu, orang ke bedau ninga pesan pasal Kristus, pasal pengasih Tuhan. Endang udah diukum. Nah, endang udah diukum, ku iya, laban sida enda arapka nama Anak Tunggal Allah Taala. Nah, nya tanggungjawap kitai satu, awakka kitai tu nyadika pemai pesan Allah Taala. Pesan pasal Jesus meh jalai pemendar enggau pengidup. Laban nadai chara bukai, nadai jalai bukai kena kitai bebaik ngagai Tuhan. Reti nya nuan enggau aku mai pesan Allah Taala. Awakka kitai tu ngemai orang sama bebaik enggau Allah Taala, enggau Jesus Kristus, laban Iya siku aja jalai. Nadai jalai muntang, nadai jalai ti nya baka highway, jalai tikus ti tu jam kitai ulih nyeliah kin, ti jalai tu blok orang kitai ulih nyeliah. Nadai. Jalai Tuhan kitai ngagai serega, nuju ngagai Apai, semak ngagai Apai, eja nengah Jesus Kristus. Eja meh jalai pemendar enggau pengidup. Amen menyadi. Nya kangau kitai keterubah. Nya kangau abadi kitai ti keterubah nuan enggau aku. Kitai pemai pesan Kristus. Padah ngagai sepiak kitai. Kitai aja nuan enggau aku pemai pesan. Kristus. Reti nya tugas kitai ti pertama, kangau kitai ti pertama nya kitai bemai pesan Kristus. Ya lalu kedua, aku macha mai kitai meda ba Isaiah 61 ayat tiga eh, ayat satu ngagai tiga. Kitai ulih bacha iya belubah-lubah. Isaiah bab ti ke 61 ayat satu ngagai tiga. Pedih mai ga enda enseput ga satu neh. Aku macha kitai Isaiah 61 ayat satu ngagai tiga, Tuhan ti Pemadu Tinggi udah ngiri aku enggau Roh Kudus Iya. Iya udah milih aku lalu ngasuh aku mai berita manah ngagai orang ke seranta, nyumanka ati orang ke tusah, madahka pengelepas ke orang ke kena tangkap enggau pengelepas ke orang ke dalam rumah jil. Ayat ti kedua nyebut, Iya udah ngasuh aku madahka maya udah datai alai Tuhan deka nyelamatka nembiak Iya lalu ngalahka bala munsuh sida. Iya udah ngasuh aku merindang semua orang ke ngulit, ayat ti ketiga, meri ngagai sida ke ngulit di Sion pengaga enggau pengelantang kena nganti ati ti tusah, pantun puji kena nganti ati ti sinu. Sida deka nyadi baka kayu ti ditanam Tuhan. Semua sida deka ngereja utai ti ngena lalu Allah Taala deka dipuji ketegal semua utai ti dikereja Iya. Amen. Nya ti bebuji jaku ba Isaiah 61 ayat satu ngagai tiga. Minta ampun pedis amai enda enseput. Lalu menyadi tu aja jaku Tuhan ngagai nuan enggau aku. Nama utai ti pelajar kitai ditu? Ba genteran tu kitai meda Allah Taala aja udah ngiri Nabi Isaiah. Iya nya Nabi Isaiah chukup dikena Tuhan. Iya udah ngiri Nabi Isaiah tu dikena madahka berita manah pasal pengelepas ngagai bansa Israel maya nya. Nah menyadi nama reti iya madahka? Nama enti kitai meda ba dia baris nya dia berapa kali Tuhan dia nekan madahka, madahka, madahka. Ba kitai aku enda nemu ba ba baka ni ba kita tang ba kami jaku kami ngagai pakan kin madah tu reti iya nya betetsau tauka begerah. Aku agi ingat enti ti bisi pengerami kawin tunga kami kin orang selalu enti orang nama nya pengantin indu nya datai pengantin lelaki lalu diasuh orang mai tawak. Iya ari punggung punggang setak nyin datai ke punggang setak iya deka malu tawak. Reti nya nama tuju nya awakka orang semua bebaris. Reti iya bisi ruai kan aku enda nemu nama baka ni kita nyebut ruai. Kami bisi ruai ari mua pintu sepiak nyin reti nya ngelaluka iya begerah madahka bakal bini iya nya bedau bedau bini meh iya nya laban nama nama Bedau di taja orang sida da. Tang bakal bini iya deka datai, reti nya deka tama ngagai ruang bilik ti baru nya. Reti nya, nya utai ti dikumbai kitai begerah. Indah pastor kitai selalu madah ba nama nya kitai tu ba baris iya keenam ti taja aja, kitai madah kitai tu orang ti pengerah. Reti nya Tuhan Jesus madah ke penatai Tuhan Jesus. Nya mega dikena ilustrasi dipadah kitai baka utai ti begerah. Reti nya Kitai tu madahka reti nya Tuhan ngasuh kitai begerah. Tuhan ngasuh kitai madah. Reti nya Tuhan udah ngiri Nabi Isaiah ngasuh iya madah, ngasuh iya begerah, ngasuh iya betesau ngagai bansa Israel maya nya. Tuhan ngena iya. Tuhan benumbuat ngena Nabi Isaiah madahka pasal pengelepas ti datai ngagai orang Israel. Ukai semina pengelepas ti kitai meda berekat ko kitai tang lebih ari berekat utai ti datai ngagai sida maya. Tang kitai meda nya dia. Kedua, menyadi kitai mega dikangauka nyadika pengerah tauka pemadah baka Nabi Isaiah. Pada kesatu tadi, kitai dikangau nyadika pemai pesan Kristus. Lalu kedua, nuan enggau aku, kitai dikangauka nyadika pengerah tauka pemadah betusui ke pasal penatai Kristus kedua kali. Nah, kitai selalu ninga aja pengujung dunya. Kitai selalu ninga aja penatai Tuhan Jesus. Nama reti utai ba taja? Tang pia mega tai ditemu kitai menjadi ba genteran bab eh, ba Isaiah 61 ayat 1 ngagai 3 tu sigi utai ditemu kitai aja Tuhan udah ngiri Nabi Isaiah. Kitai pechaya mega baka nya mega Tuhan deka ngiri nuan enggau aku. Nah, Kunchi dia tadi, aku deka, aku sedia. Nah, lebuh kitai deka, lebuh kitai sedia, kitai pechaya Tuhan ti udah ngiri Nabi Isaiah nya mega, Iya deka ngiri nuan enggau aku. Dikena Iya mai nyadika pemadah, nyadika penesau. Madahka tentang pengelepas udah datai aja ari siku Anak Mensia. Sapa iya? Aja Jesus Kristus siku aja. Nah, nya pengelepas ti patut ditusui kitai ngagai orang, ngagai dunya, ngagai bangsa kitai, ngagai menua kitai. Nah, lalu ketua mega Tuhan ti sama ti udah ngena Nabi Isaiah nyadika pengerah pasal pengelepas Tuhan ti sama mega deka ngena pengidup nuan enggau aku nyadika pengerah iya, nyadika pemadah. Nah, ba dini-dini endur kitai enda nyalah nya tadi, ba nuan bekereja kini, ba tempat nuan ba komuniti kini, ba ruang bilik nuan kini, awakka nuan dikena Tuhan nyadika pengerah iya. Reti nya pengerah madah pasal pengelepas semina datai ari Tuhan Jesus Kristus siku aja. Amen. Menyadi, chukup iya beguna amai iya nya pengele kitai madahka pasal penatai Kristus. Laban nya ti awakka lebuh kitai nemu nya dikena kitai nyediaka ati kitai, nya dikena kitai nyediaka ruang bilik kitai, nya dikena kitai nyediaka gerija kitai, nya dikena kitai nyediaka tubuh Kristus. Nah lebuh kitai nemu pesan tu ukai semina tubuh Kristus aja, orang ti bedau arap mega dunya. Reti iya dunya tu ukai mandangka pasal negara aja menyadi tang dunya tu bejakuka pasal semua Orang utai ti idup ba dunya tu, reti kitai ti idup mensia ba dunya tu perlu nerima ukai bangsa kitai aja, ukai bangsa kitai Iban aja tang bala menyadi kitai ti bukai. Baik iya sama pengarap enggau kitai tauka enda, sida tu mega patut iya nerima pengasih Allah Taala. Amen. Menyadi lalu ba Isaiah kena ku neruska iya ba Isaiah 42 ayat ti kesemilan nyebut, Utai ti udah dipadahka aku suba diatu udah dikamatka. Diatu aku deka madahka utai ti baru ngagai kita sebedau utai nya nyadi. Aku ngulang baru ngagai kitai, Isaiah 42 ayat semilan nyebut, Utai ti udah dipadahka aku suba diatu udah dikamatka. Diatu aku deka madahka utai ti baru ngagai kita sebedau utai nya nyadi. Nyadi nama utai ti utai ti dipelajar kitai ba Isaiah bab 42 ayat semilan tu? Tuhan ngasuh kitai madah, Tuhan ngasuh kitai begerah. Aja dua iti utai ti patut dipadah kitai, dua iti ti patut digerah kitai ngagai orang ti bedau nemu Tuhan pia mega ngagai dunya ko kitai diatu. Aja kedu keterubah iya nya ba ayat semilan A. Semilan A nya madah Tuhan ngasuh nuan enggau aku madah ke aja Semua utai ti udah nyadi iya nya pasal pengawa ti udah dikereja Jesus Kristus, iya nya pengelepas ti udah ditemu kitai, iya nya pengidup ti udah diterima kitai nuan enggau aku, pengidup ti baru ti udah datai ngagai kitai, berekat ti udah datai ngagai kitai, lalu pengidup ti nama nya pengidup ti mengkeman ti udah iya manah dalam pengidup kitai nya diasuh Tuhan padahka kitai. Keterubah ba Isaiah ayat ti kesemilan A nyebut Tuhan ngasuh kitai madahka iya nya semua utai ti udah nyadi nya semua pengawa badas ti udah dikereja Tuhan Jesus ba pengidup kitai. Lalu kedua, utai ti asuh Tuhan mega padah kitai iya nya ba ayat 9b iya nya Tuhan mega ngasuh kitai madahka nama utai ti deka datai tauka ti deka nyadi. Nah, nama utai ti deka datai? Nama utai ti deka nyadi? Utai ti bedau diasaika kitai, utai ti deka diasaika orang, ukai semina kitai aja. Satu, aja kitai madahka penatai Kristus, pengelepas ti datai ari siku Anak Mensia, aja ti mai Berita Manah. Satu, aja pengelepas ti mai Berita Manah ngagai orang ke seranta. Lalu kedua ti nyumanka ati orang ke tusah, reti nya meri pengaga enggau pengelantang ngagai iya ke kena tekan, pengidup ti kena tekan, pengidup ti stress, pengidup ti nadai ngasaika pengidup, pengidup ti ngasaika nama nya selalu dikelemi, iya nya lebuh Tuhan iya mai pengelepas ngagai kitai. Lalu ketiga, lalu madahka pengelepas ke orang ke kena tangkap, bejakuka pasal pengidup ti kena ikat tau kuasa pemetang, pengidup ti agi dibalut dosa, semua nya lebuh Tuhan datai, maya nya pengelepas ti datai, sungai pengidup nya datai, semua ja deka dilepaska. Pengidup kitai orang ti ba dunya ti bedau ditanchang, reti nya sida deka dilepaska ukai semina kitai ti nemu Tuhan aja. Lalu kelebih iya enggau pengelepas ke orang di dalam rumah jil, reti nya. Orang ti ngasai ke kena ikat, ngasai ke kena kurung ba baya nya. Reti nya, ngambi ke nadai kena kutuk, sida kitai ti agi ngasai ke kena kutuk, ti kena sumpah, ti kena ikat. Nah, pengelepas utai ti diasuh Tuhan padah ke kitai, kedua, iya Tuhan ngasuh kitai madah ke utai ti deka nyadi lebuh siku Anak Mensia datai nya pengelepas, nya sungai pengidup deka datai ngagai nuan enggau aku. Pengidup deka datai, nya perintah serega deka datai, deka dikamatka lalu deka nyadi, tetap deka nyadi. Menyadi. Menyadi, dua iti tu chukup beguna amat ditemu kitai. Nah, chukup beguna amai ditemu kitai mega aja kitai nemu aja diatu mayuh kitai ninga aja pengujung dunya ku orang, akhir zaman ku orang, aja penatai Kristus ku orang. Tang sigi mega dua iti utai siti mega utai ti patut ditemu kitai kelebih ari nya utai ti patut dikereja kitai lebuh kitai nganti penatai Kristus, lebuh kitai ninga utai ke tu. Iya nya, utai ti patut dikereja kitai, utai ti beguna mega ti lebuh patut dikereja kitai. Lebuh kitai nemu pengamat tu, utai ti manah dikereja kitai iya nya, satu, kitai patut nyikap diri empu. Reti nya kitai patut nyedia pengidup kitai empu. Nah, enti datai semak ngagai Tuhan, Nya ke kaul kitai enggau Tuhan, kitai nyeruri Iya. Kitai nyikap pengidup kitai empu secara peribadi. Lalu kedua, kitai nyedia ke ruang bilik kitai. Iya nya ruang bilik kitai. Kitai nyedia ke laki enggau bini, anak apai indai kini bisi dia aki enggau ini. Kitai nyedia ke ruang bilik kitai ke penatai Kristus kedua kali. Lalu ketiga, iya nya kitai mega patut nyikap gerija tauka tubuh Kristus kitai. Kitai puji Tuhan, gerija kitai CBC, kitai mayuh ngaga utai ti kena nyikap, iya nya dikena kitai nangga ke utai ti deka datai, utai ti besai deka datai. Indah kitai bisi kelas ketuai ngagai bala ketuai, indah bala bisi pemuridan mega, iya nya dikena kitai nyikap bala raban kitai. Bisi ngagai orang ti nama nya ti bedau ti baru iya nemu Tuhan, baik ke sida bedau kala nemu diajar pasal tu. Kitai mega bisi nama nya kitai bisi new Kristian ukai new Kristian nya pengidup Kristian mega ngagai bala ti deka baptisa. Kitai mega bisi ngajar sida kelas baptisa nama utai ti reti baptisa ba muda mudi ambassador sida mega kitai nyedia ke muda mudi mega nyikap muda mudi dikena kitai nganti nama utai ti besai ti deka datai dikereja Tuhan Jesus. Baik nya ba pengidup kitai secara peribadi, baik nya ba pengidup ruang bilik kitai, baik nya ba komuniti kitai, baik nya ba bangsa, baik ba menua, ba gerija kitai. Amen. Kati accepted te kenda kitai Tuhan nya deka ngereja utai ti badas ba gerija kitai, utai ti besai ba gerija kitai. Kati pengasai kita, aku chukup iya nama nya, chukup iya gaga. Nah, lebuh kitai nemu, lebuh kitai nemu utai tu, lebuh kitai nyikap utai tu, kitai pechaya tu meh dikumbai kitai pengidup ti amai-amai nyediaka diri ke penatai Tuhan. Enda chukup kitai ninga menyadi nyangka enti orang nyu betusui ke pasal oh aya zaman utai tu nyadi, utai tu baka nyi, baka ni ngagai ti nya nya mayuh macham utai ti nyadi nya neraka. Tang manah agi enti kitai nyedia utai dikereja kitai ari ke utai ti tanya. Kekadang enti kitai enda chukup iya disikap, kekadang utai tu ngasuh kitai takut. Nah, tang utai ti manah iya dikereja kitai lebuh kitai ukai semina ninga tai baka nya, tang kitai aja kitai nyikap pengidup kitai empu. Kitai nyikap kitai Empu awakka pengidup kitai kering lebuh kitai benepuh enggau utai, lebuh kitai ninga utai ti enda di ti ngeliruka kitai, utai ti enda dipaham kitai, utai ti ngasuh runding kitai beputar belit. Nah, lebuh kitai nyikap diri empu enggau jaku Tuhan, nya ti mai penerang ngagai nuan enggau aku. Laban jaku Tuhan nya meh pemakai kitai. Jaku Tuhan nya meh nyadika perengka kitai. Nah, kangau ti keterubah tadi, nuan enggau aku pemai pesan pasal Kristus. Lalu kedua, nuan enggau aku nyadika pemadah tauka penesau pengelepas pasal pengelepas nya. Dai semina datai ari siku Anak Mensia siku aja nya, Jesus Kristus meh nama iya. Nah, seterusnya dikena ka aku poin ti ke seterusnya menyadi ti ketiga. Nama aku deka mai kitai meda ba Luke bab ti kesepuluh ayat satu ngagai dua. Aku macha ka kitai. Ayat ti kesatu. Lukas atau ke Luke bab sepuluh ayat satu ngagai dua, Udah nya Tuhan lalu milih 70 iku sida ti bukai, lalu ngasuh sida bejalai dulu ari iya, dua-dua iku begulai ngagai genap buah negeri enggau endur ti deka digusung iya empu. Ayat ti kedua, ku iya bejaku ngagai sida, Utai ti diketau mayuh, tang orang ke ngetau mimit. Nya alai besampi minta orang ke bempu umai ngirumka mayuh agi orang ke ngetau umai iya. Nah menyadi nama utai ti pelajar kitai ditu? Nama utai ti perati kitai tu? Kangau kitai ketiga abadi. Kangau badi kitai ketiga nuan enggau aku kitai dikangau nyadika pengetau. Tuhan madah, O umai nya besai, ladang kusung nya agi mayuh ke tang pengetau nadai. Awakka kitai nyadi pengetau ba umai Tuhan. Menyadi, Tuhan ngangau nuan enggau aku nyadika pengetau ba umai Iya. Nah, pengetau tu ukai semina orang ti pemela aja sepenuh masa, ukai semina bala ketuai aja, ukai semina bala pastor aja, bala penginjil aja, tang kitai semua kitai ti nyadika tubuh Kristus, orang Kristian ti arap. Kitai tu patut iya ngereja ke kangau. Kangau pengetau tu nya mega kangau nuan enggau aku setiap iku kitai nadai siku dikelimpang. Reti nya Tuhan madah umai udah mansau, tuaian udah mansau tang nadai orang ti ngetau. Reti nya mayuh jiwa-jiwa ti bedau nemu Tuhan, mayuh jiwa-jiwa ti agi kena ikat, ti agi tesat, ti agi ngiga penerang, ngiga penampak. Tauka mayuh jiwa-jiwa ba luar din, semengat ba luar din ti sedia deka ngiga Tuhan, deka datai ngagai Tuhan tang nadai pengetau. Pengetau nya kurang. Reti nya Tuhan ngasuh kitai ngetau jiwa-jiwa. Nyadika pengetau semengat ba luar din. Reti nya kitai tu mai ke penampak ngetau, ngemai orang, ngelaluka orang datai ngagai Tuhan, ngelaluka orang ti baru datai ngagai gerija, ngelaluka orang ti baru datai ngagai Perintah Serega. Awakka setiap iku kitai bampit aja tama ngagai Perintah Serega. Nah, sampi aku menyadi enda milih dini-dini endur kitai, enda milih dini-dini endur umai ti ditunjuk Tuhan ngagai kitai, ladang ti udah dipadah Tuhan ngagai nuan, nyangka aja ba tempat kereja nuan empu. Tang ba endur nuan ti besekula, bala anak ti besekula ba kolej, ba universiti, ba nama dini-dini endur, ba rumah nuan, lebuh nuan pulai ke rumah panjai, Tuhan deka ngena nuan nyadika pengetau jiwa-jiwa dia. Satu, Iya deka nuan nyadika pemai pesan. Kedua, Iya deka nuan nyadika pengerah pasal Kristus. Lalu ketiga, Iya deka nuan nyadika pengetau ba umai Iya. Enda menyadi nadai mustahil. Taja pun lebuh aku ninga kesaksian ke bisi nama nya bisi fellowship pastor besampi begulai hari enam rindu mai ninga kesaksian ari bala pastor indah pastor Philip bisi bekunsi ba tempat endur ti iya bekerja taja pun orang nya ngasai ke diri empu mit kitai daripada enti ari bos-bos semua tang Tuhan mega ngena iya baka ni Tuhan ngena pastor Philip baka nya Tuhan mega ngena kitai nyadika pengetau iya setiap iku kitai aku pechaya Tuhan nunjukka ngagai nuan Dini-dini endur umai nuan, dini-dini endur jiwa-jiwa tang kunchi iya dia ada ke kitai deka, ada kitai sedia nya kunchi iya. Dua. Lalu pia mega kena ku nyimpul ke iya, nama utai ti patut dikereja kitai? Nama utai ti patut dikereja kitai? Ba minggu nyin tadi kitai meda pastor kitai bisi madah dia nyebut ngajar kitai nekanka pasal nama baka ni ke indah tadi pagi tadi mega nya sampi Baka ni ka peneka Tuhan ti digenap ba pengidup Mary? Enda awakka utai nya peneka nya nyadi ba aku. Pia mega awakka peneka Iya mega nyadi ba pengidup nuan enggau aku. Pia mega baka John Pemaptisa mega ukai kebetulan dia ada. Iya aja John Pemaptisa mega iya dikena ada ke dunya dikena nangga ke penatai Kristus jalai ke Tuhan. Nadai mustahil mega menyadi. Endang sigi amai munyi ka kitai, nyangka ulih pengering kitai, nyangka ulih penau kitai. Kitai nadai ulih ngubah mensia. Kitai nadai ulih ngubah orang mensia. Tang Tuhan ulih ngena kitai ngereja ke kangau Iya. Penyiap, penyedia ke penyikap aja jiwa-jiwa ke penatai Tuhan Kristus kedua kali. Amen menyadi nya kereja kitai. Nya kangau kitai. Lalu nama utai ti patut dikereja kitai mega? Keterubah iya, awakka kitai berengkah nanam benih tu bepun ba satu. ba pengidup peribadi kitai. Nama-nama pemeri diberi Tuhan ngagai nuan, nama-nama utai ti tunjuk Tuhan ngagai nuan, kena nya mela ba umai Tuhan. Nah kitai ditu puji Tuhan kitai bisi orang ti bisi pemeri aja dalam belagu, ngereja ke lagu pagi tu nadai menyadi kitai Matthew diatu. Matthew dini-dini endur nuan kena pemeri nuan Tuhan deka ngena nuan. Besampi ngagai Tuhan, madah gia lebuh nuan nyerah diri ngagai Tuhan, Tuhan deka ngiri nuan. Kitai utai ti mustahil, utai ba kitai mensia, kitai pechaya Tuhan deka ngena nuan. Ngagai kitai ba puji sembah kitai mega, ina ba ruang bilik kitai, kitai belabuh nanam benih tu bepun ba ruang bilik kitai mega. Awakka ruang bilik kitai nyadika rumah doa, nyadika Besampi ke orang bukai. Besampi ke orang ukai semina raban kitai ti dah nemu Tuhan tang pia orang ti bedau nemu Tuhan. Lalu ketiga, awak ke kitai nanam benih tu ba gerija kitai enda tubuh Kristus orang ti arap pia mega ba pelayanan ministri kitai lalu ba komuniti. Lebuh utai dikereja kitai, kitai mega nyadika pengetau ba komuniti. Laban lebuh peribadi nya bepengerai, ruang bilik nya pengerai, kitai pechaya Tuhan deka ngena ruang bilik peribadi kitai ngereja ke kangau Iya. Lalu kedua, nama utai ti patut dikereja kitai? Aja kitai belabuh meresa pengidup kitai empu. Kitai belabuh meresa pengidup kitai diri empu. Nama-nama pengelemi ti ba kitai. Munyi ke ba John bab 15 ayat kedua nyebut, aku nyimpul kitai, Iya muai ari aku genap iti dan ti enda bebuah, genap iti dan ti bebuah dijarau iya ngambika dan nya bebuah lebat agi. Nya tu iya nya siti sempama menyadi nama-nama utai ti enda bebuah ba pengidup nuan. Ari segi pelayanan kitai, ruang bilik kitai, nama-nama utai ti kenda nataika buah dalam pelayanan nama-nama kitai, kitai nyerah nya ngagai Tuhan. Kitai belajar ngeremin pengidup kitai. Kitai belajar merening pengidup kitai. Kitai nyerahka pengelemi kitai ngagai Tuhan. Lebuh kitai nyerah nya ngagai Tuhan, Tuhan deka nuchi. Lebuh iya dituchi, Tuhan deka ngena iya luar biasa. Lalu kedua mega, ukai semina iya ke enda bebuah mega diserah ngagai Tuhan. Aja kedua, utai ti patut diserahka iya ke ti bebuah mega patut diserah ngagai Tuhan. Nama kebuah? Udah iya bebuah, diserah agi ngagai Tuhan. Nama kebuah? Awak ke iya ti bebuah, pengidup pelayanan kitai ti bebuah nya mega. Lebuh kitai nyerah ngagai Tuhan, iya deka mansut kebuah ti bekali lipat. Nah, aku selalu mereding ngagai suba aku memula nanam nama pun nama kitai nya mulberry, buah mulberry. Aku selalu berebut enggau burung mula-mula suba. Kadang-kadang tiga igi makin dibaja aku ngasuh tinggi aja enggai bebuah. Ketiga igi nya berebut enggau burung enti iya udah mansau. Tang bisi orang ti benemu madah ngagai aku, Jarau ku iya nganu ti aja aja. Kati ku kitai nya dan nya kupas kati ku nya ukai kupas jarau ti aja nya. Baru iya deka buah. Enda aku lalu ngereja nama amat ke enda ti tu laban nadai kala baka kami nembiak ba utai utai bekebun nya. Ke dudi iya jauh ti nya. Tang aku nguji. Puji Tuhan peda ku neresak iya empu daun nya ari mit mit. Dia nya minggu sigi berapa minggu takah berapa minggu lesak mega iya empu buah nya. Pu mayuh meh tu ka aku. Nang sigi amai jaku Tuhan madah nama baka nya mega ari pun tu tadi aku meda nyu enda ulih di diempa baka nya aja. Maya nya entua ku bisi lalu digaga ka aku enggau di blender aku gaga ke jus. Nah enti bisi jamuan kudus nya kena kami tiga agi ke bedau ba rumah maya maya PKP. Puji Tuhan Enda ngena utai ti nya nya tang utai ke aku tu tu enda sempama tu bejaku ke nama-nama pengidup kitai baik iya ti ke buah enda bebuah tauka nama-nama iya ti ke udah bebuah kitai patut nyerah iya ngagai Tuhan awakka Tuhan nya deka ngereja deka ngena iya belipat kali ganda. Lalu ketiga utai dikereja kitai Aja puin ti ke pengujung iya, awakka kitai meresponi kangau kitai sebagai nembiak Tuhan. Nuan enggau aku, kitai patut meresponi kangau kitai. Iya nya kangau kitai 3P tadi nama? Satu, iya nya kitai nya pemai pesan. Kitai nya pengerah tauka pemadah enggau pengetau. Sebagai gerija, sebagai raban tauka ruang bilik CBC, aram kitai angkat. Padah ditu, angkat kitai. Aram kitai angkat sama meda, sama ngempu, sama ngereja bisi tauka kangau ti udah diberi Tuhan ngagai kitai, ti udah ditangga Iya ngagai gerija kitai. Iya nya nama kangau kitai? Bisi orang nemu nama kangau kitai? Satu, iya nya kangau iya nya ngelawa, negu, ngubah, ngelawa, negu lalu ngubah pengidup. bansa. Ukai pengidup bala-bala ti terhad aja tang semua pengidup bansa. Nya kangau iya ngagai kitai. Nyadi aja kena ku nyimpul ba sigi utai ti diperansang ku ngagai kitai nya melayani nya adalah satu penghormatan ti diberi Tuhan ngagai kitai. Awak ke kangau Lebuh kitai ngereja ke kangau Tuhan nya, aja kangau nya kitai ngambi nya nyadika siti penghormatan dikena kitai ngemuliaka nama Tuhan. Ba sudut ti bukai, lebuh kitai mela orang bukai, lebuh kitai ngereja kangau nya, kitai mega pengarap kitai mega diangkatka, pengarap kitai mega didurung. Reti nya dua-dua pihak kitai nya bisi keberuntungan utai ti diberkat ngagai kitai. Lalu pasal berkat aku nya, pengarap kitai diangkat ukai ari segi utai ti taja aja. Lalu lebuh kitai mela orang bukai mega, dia kitai mega diajar baka ni kitai iya nya mela enggau orang baruh. Ba kitai diajar baka ni ke mega kitai ngayanka pengasih nya ngagai orang. Lalu kena aku ngujungka kingat menjadi aram kitai sama-sama merening ngagai pengidup Tuhan Jesus empu. Ari pun tadi ku madah nya kunchi pelayanan kitai, model pelayanan kitai, model kitai ngereja pemela iya nya Jesus Kristus siku aja. Iya nya Tuhan Jesus udah ngayanka siti standard tauka siti nama garis dikena kitai mela ba dunya tu. Iya udah ngereja sereta nembuka kangau tauka peneka Apai. Nah, awakka menyadi ba pengidup kitai mega, awak kitai tetap setia nganga nama nya ngerejaka kangau kitai. Nama-nama kangau nuan, nama-nama utai ti ngasuh Tuhan kereja nuan, awakka kitai tetap setia ngerejaka kangau kitai. Lebuh kitai amai-amai ngereja ke peneka Tuhan, kitai meda ukai semina pengidup kitai berekat, bansa, menua, ruang bilik, orang ti bedau nemu Tuhan mega diberekat. Lalu sigi utai ti taja aku aja Sampi ku ngagai kitai awakka udah kitai nyin ila nama-nama nya udah penemu pelayanan kitai lebuh kitai berhadapan enggau Tuhan lebuh kitai pulai enggau Tuhan jaku Tuhan madah ngagai kitai indah ba Matthew 25 ayat 21 nyadi ku Tuhan iya bejaku ngagai iya manah pengawa nuan Nuan tu orang gaji ke manah sereta tetap ati. Nuan tau dikarapka ngemataka utai ti mimit. Nya alai aku deka ngasuh nuan ngemataka utai ti mayuh. Tama ke dalam lalu sama gaga ati enggau aku. Wow! Nya aja ubah kitai. Dudi hari kitai nemu Tuhan lebuh kitai bedapan enggau Tuhan, Tuhan deka madah ngagai nuan, Manah amat anak aku. Nuan udah ngereja ke kangau aku. Tama, ku iya. Reti nya kitai sama berami tama enggau Apai di serega. Terima kasih. Awak ke kena ku ngujung tu aku nyerah ke tu ngagai senior pastor. Okay, aku ngangau ke pastor kitai kena nyimpul. Hallelujah. Thank you, Lord. Sister Galop, yeah. Thank you, Jesus. Kami berkumpul Tuhan hmm. di hadapan takhtamu. Aram kita berdiri. Sujud Lalu belemati ke leka jaku Tuhan. Dalam indahnya hadiratmu. Amen. Kami rindu curahan kuasa Roh Kudus. Ya Jesus. Genapi firman-Mu, jadikan ku alatmu. Kami berkumpul Tuhan di hadapan takhtamu. Roh Kudus. Genapi firman-Mu, jadikan ku alatmu. Biar belas kasihan-Mu Bapa penuhi hati kami. Curahan kuasa Roh Kudus, api kemuliaan-Mu membakar hati yang rindu untuk melayani-Mu sampai seluruh negeri ini, sampai seluruh bumi ini dipenuhi api kemuliaan-Mu. Biar belas kasihan-Mu Bapa penuhi hati kami. Curahkan kuasa Roh Kudus, api kemuliaan-Mu membakar hati yang rindu untuk melayani-Mu sampai seluruh negeri ini, sampai seluruh bumi ini dipenuhi api kemuliaan-Mu. Amen. Ya Tuhan, tu jadi kesampi kami Tuhan Jesus. Awak ke nuan membakar hati kami. Ertinya ngemau ke hati kami. Awak ke hati kami terus besemarak agi, ingin agi, rajin agi, bergerah, berpadah, bertesau, berkangau ke pemanah ngereja pengawak nuan Tuhan. Ianya ngereja jadi ke pengetau ba umai nuan. Jadi ke penyala ika, semangat mensia Tuhan. Oh ba ba umai nuan Jesus. Tuhan tu penghidup kami. Urapan baru terus dikenatai ke ngagai tiap iku anak nuan. Roh Kudus kami ngelalu ke nuan Tuhan. Oh Roh Kudus kami ngelalu ke nuan pagi itu. Awak ke hati kami, awak ke semangat kami, awak ke penghidup kami terus bersemarak agi. Lalu dini dini nul kami nuan ngena penghidup kami Tuhan. Bayak ke bak nul kerja, bayak ke bak bak rumah, oh bak jiran kami sepiak-sepiak Tuhan. Oh dini alai kami, awak ke kami terus bergerak, terus berpadah, terus bertesau, berkangau. Ianya tahu bak umai Tuhan. Ianya jadi kepenyala. Oh Jesus, pagi itu Tuhan, urapan baru, urapan baru. Hati kami terus bersemarak, hati kami terus mau, api kami, hati kami terus mau. Oh awak kebakar api itu membakar kehidup hati kami Tuhan. Haleluya. Anda ngasuh kami tidur. Lebuh orang tahu dia kami tidur begini kami kini utai tak boleh utai. Oh lebuh orang ngangau ke alam kita nyala, tang kita ngai nuruan nyala begini ke kita dekat boleh ikan, dekat boleh semangat. Tang sampai aku Tuhan, awak ke kami amat-amat bergerak, awak ke kami amat-amat bersemarak, gagian hati melanuan, ba umai nuan. Oh nadai leka leka jako lembau, nadai leka jako ngai, nadai leka jako nadai hari. Tang kami dekat meri hari, kami dekat bersemarak, dekena nuan. Jesus, hati kami, awak kami, penghidup kami terus jadi api. Nyadika penampak, nyadika garam dikena Nuan dini alai kami. Haleluya. Come Lord. Oh, haleluya. Thank you Jesus. Belas kasihanmu Bapa. Penuhi hati kami. Curahkan kuasa Roh Kudus, api kemuliaan-Mu membakar hati yang rindu untuk melayanimu sampai seluruh negeri ini sampai seluruh bumi ini dipenuhi api kemuliaan-Mu. Biar belas kasihan-Mu Bapa, biar Belas kasihan-Mu Bapa penuhi hati kami curahkan kuasa Roh Kudus api kemuliaan-Mu membakar hati yang rindu untuk melayanimu sampai seluruh negeri ini sampai seluruh bumi ini dipenuhi api kemuliaan-Mu. Dipenuhi api kemuliaan-Mu. Dipenuhi api kemuliaan-Mu. Amen. Siti buah runia ti diberi Tuhan. Ia ti paling praktikal pagi tu indah lebuh maya kitai muji iya. Lebuh kitai nyebut Tuhan tu aku. Lebuh kitai nyebut Tuhan tata aku iri aku enggau Roh Kudus nuan awak ka ati aku terus besemara dikena nuan. Nyangka tu chara kitai kitai besampi Tuhan dalam seminggu tu dalam seminggu tu beri aku peluang kena aku madah ngagai siku orang. Reti nya enda nyalah-nyalah dalam seminggu nya siku target kitai. Ya, bekunsi enggau orang. Ya, Tuhan beri aku peluang kena aku bekunsi enggau orang. Dinga manah-manah kitai enda ulih nyelamatka orang tang kitai lebuh kitai ngasi ngeluaka leka jaku ngagai orang, jaku nya ti diurapi ulih Tuhan. Tuhan ti ngubah pengidup orang. Nah ya, so pengawa kitai iya nya semina ngeluaka leka jaku. Indah kesaksian kitai enggau orang. Dalam runding ku semua kitai bisi bakih magang. Ya, bisi kita bisi bakih ke bedau nemu Tuhan apa ka. Tang dalam seminggu nya kitai ngeluak ka. Kitai be, be, madah ngagai iya. Mayuh cara kena kitai madah ngagai iya, ngagai bakih kitai. Ada ke kitai eh, diatu PKP udah dilunggal. Ya, kitai ulih kitai ulih uh, uh, namanya fellowship lebuh kitai makai begulai kini. Tauka ngena WhatsApp kitai kini secara peribadi anangkah ba orang mayuh laban lebuh kitai ka target siku-siku secara peribadi. Okay. So lebuh kitai nyebut Tuhan tu aku. Dinga tu. Indah leka jaku Mary tadi. Enti iya meda diri empu, nadai utai jalai iya ulih ngereja utai nya nyata nyadi. Iya dikena Tuhan ngadaka Jesus nyadika Juruselamat. Lebuh iya meda pengidup diri empu nadai jalai. Menyadi, anang meda pengidup diri empu, pengering diri empu. Tang sebut tu, Tuhan, awakka pengamat leka jaku Nuan nyata nyadi ba pengidup aku. Utai ti ngalitka ati Nuan, indah orang bukai ti ngelama tu tekih-kih ati, tang diatu tak tebuka, tak lumpak. Tuhan muka jalai. Nadai utai mustahil ba maya tu. Ba maya tu indah dalam nuan ke lebuh nuan uh, Tuhan muka jalai ngagai nuan besampi ke iya. Pengidup runding orang ti bedau nemu Tuhan runding sida dibalut ulih petara dunya tu. Tang kuasa sampi nuan ke sida iya nya ti muka runding sida iya ngasuh sida iya tepeda ke pengamat lalu pengamat nya ngelepas ke pengidup sida iya. Awakka kitai terus nyerahka pengidup diri empu dikena Tuhan. Dalam hadirat Tuhan tu, ba maya tu kitai deka ngenjukka piring pemeri kitai. Awakka kitai ngenjukka piring ti paling best ngagai Tuhan. Laban ba bup Melakai nyebut, dinga bacha manah-manah ba Melakai bab satu bab dua. Tuhan enggai ngasuh kitai, enggai meda kitai meri utai ti timpang ngagai Iya. Nemu jaku timpang deh ya. Tang lebuh kitai meri utai ti sempurna, utai ti meruan ngagai Tuhan, Tuhan deka ngamatka leka jaku Iya, deka merekat pengidup kitai. Ya, ngelama tu aku enda tepeda ke tu ba Melakai bab satu, bab ti kedua. Ngelama tu kitai semina nyebut ba bab ti ketiga. Tang ba bab kesatu enggau bab kedua lebih bekuasa agi pengamat leka jaku Tuhan dia. Bab ketiga ti nyebut guji aku. Awakka kitai meri iya ti paling best ngagai Tuhan ukai iya ke timpang tang iya ti meruan nama dipadah iya dalam ati kitai. Ingat Tuhan enda berutang ba orang. Nama utai ke diberi kitai iya ngena nya nyadi ketakal ina melumpa deka meri ngagai kitai. Jesus, sampi aku awak ke nuan merekat tiap iku bala. Terima kasih ke leka jaku nuan Tuhan. Indah udah tu kami ngenjuk ke piring pemeri kami. Berkat tiap iku bala ti meri Tuhan Jesus. Oh laban nya utai ti badas utai ke dikereka nuan. Beri enggau ati ti gaga pia ku jaku nuan Tuhan. Lalu dia kami deka nerima utai ti badas ti datai ari nuan. Apai terima kasih ke pemanah nuan. Pemulai kami ari endur tu Tuhan. Nuan terus enggau kami, terus nyempulang pengidup kami. Lalu uh, berkat nuan terus enggau tiap-tiap iku kami. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. Amen. Tuhan berkat kita semua. Selamat hari Minggu ngagai semua. Lalu awak ke pemanah waktu kita. Anu Bapa.